Sises komwi me nanmwarki, ei nanmwarki. Kohdo ngehi wia kesikesimen men, ngehi, I pwarodohte ngehi kilang lih emen, adaneki Pure, I pahn ekis, I pahn kasalehiong kumwail. Eri iet, Kauno pil sair oh pil kamwahwihala sang nan soumwahu. Kasalehiong lih emen. Okay. Ih lih met. Ansou me I aluhdo lel me, I kilangada ia apeho, nekihda 20. Okay, iet. Wei, ia eden ape? Ilau. Okay, ilau. Dahme I kilangada kolokol nan peho, okay. Dahme ke wia? Dahme ke kohkohsang ia? Amwo ke kohkohdo ke. Ia, okay. Okay. Okay, eri, kohkohdo, kohdo, ko ia, tulung tipwuk ka, ilau, ia kinen. Eri ngehi idek rehmw, ia iromw. Dahme ke kak ekis kawehwehiong ie, de kawehwe dahme ke mih nan irair, dahme ke mih loale. Dahme kahrehda ke tulung, ia eden 20 ke? Eh? Ih mwein tulung pwehn lao ia, ia, loape, wini soumwahu. Okay. Soumwahu dahme ke wia? Nan mangei me medek. Nan mangomwen medek, eh? Okay. Ia uwen werein medek en omw ire? I men soangen. I men soangen lel met. Ei, lel. Okay. Okay, ia. Eri ngehi ansou me I kilang uhk me I ndahng men, dahme I ndahng, I ndahng me Sises kak kamwahwihkala. Kitail kak kamehlele me mie manaman kapakap, eh? Ni ansou me kitail pahn likwerlahng mwaren Kauno, Kauno kak sapeng atail kapakap. Eri dahme I ndahng uhk me kitail pahn pekimahk dipatail. Eri ni ansou me kitail pekimahk dipatail, I sohte peki mehkot rehn Kauno. Ansou me I pekimahk dipatail ko, dahme wiawihong uhk? Mwurin kapakap, dahme wiawihong uhk? Ansou mwahu, mwahu. Mwo, ekis mwahula, ahpw mie ehu kisin medek, eh? Eri mwurin mwo, dahme pil wiawi? Ke pein kapakap? I lead-ehng uhk kapakap, ke pekihte rehn Kauno, eri Kauno sair uhk, eh? Dahme wiawihong uhk met? Ia wasa medek mi rehmw met? Met, mwahu. Uhdahn solahr douluhl? Sohte douluhl medek. Wow. Pil kanda me pil. Wow. Eri ke kamehlele me Sises me, ihs me kamwahwihkala? Ia mwaren? Sises Christ. Ihs me pahn linganla? Sises Christ.